Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pangrauh Rahina Suci Nyepi warsa Saka Anyar 1905, makasami baga krama kaaptiang raket tur masikian antuk ngemit katreptian ring wewidangan soang-soang. Napi malih warsane mangkin pawai ogoh-ogoh sampun mawali kamargiang. Pokdarkamtibmas Polda Bali setata ngraksa becik prakanti pantaraning etnis-etnis Nusantara sane wenten ring Bali, antuk sinarengan ngemit katreptian ritatkala pangrauh Rahina Suci Nyepi warsa Saka Anyar 1905. Indike inucap pinaka cihna toleransi saha apresiasi budaya luhung ring Bali. Sakadi kauningin, Rahina Suci Nyepi wantah wenten asiki ring jagate, punika mawinan sampun sapatutnyane umat maagama sane jenek ring Bali ngraksa pamargi Nyepi. Napi malih ritatkala pandemi COVID-19 nglimbak, pawai ogoh-ogoh naenin ngandeg. Pamekas ring warsane mangkin, pawai ogoh-ogoh mawali kamargiang. Punika mawinan samian krama rumasuk yowanane nabdabin angga antuk ngemit kahanan trepti ring pamargi pawai ogoh-ogoh. Paiketan dane nguduhang majeng samian krama Bali, wiadin sane saking dura Bali antuk masikian ngraksa taksun Rahina Suci Nyepi. Sekarang kan sudah mulai anak-anak muda kembali membuat ogoh-ogoh, ada euforia-euforia baru yang, apa namanya, yang membedakan dengan 2020, 2021, 2022. Tetapi saya kira kita semua belajar dari apa yang sudah terjadi. Kita percaya di tahun ini, di tahun baru Saka yang akan datang, menyambut tahun baru Saka yang akan datang, Nyepi akan berlangsung dengan baik. Karena kita semua sudah, apa namanya, sudah mendewasakan diri melalui pandemi kemarin itu. Kita, sisi lainnya ya, kita sudah paham. Untuk semua anak muda, baik itu yang, apa namanya, yang berasal dari satu daerah tertentu maupun para perantauan, baik perantauan dari Bali atau wilayah lain di Indonesia, mari kita bersama-sama menjaga, apa namanya, kesakralan Nyepi ini. Ini kan sesuatu yang sungguh luar biasa, tempat lain tidak ada. Paiketan dane taler sampun maprakanti sareng Kasubdit Binpolmas Polda Bali ring sajeroning nampenin pikobet sane prasida kapanggih ring rahina pangrupukan. Malarapan uger-uger sane sampun kamedalang, paiketan dane ngajantenang pamargi Nyepi warsane mangkin sida mamargi antar, aman tur trepti. Andika, Bali TV.